Yaꞈ nyi 28 nyi 3 ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo le, miˬ chi teˇ pawˆ hiˆ ve lehˬ, teˇ pawˆ e ceh tiˉ hiˆ ve maˇ heˆ law mehˍ. Yaꞈ nyi 28 nyi 3 ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo le, miˬ hiˆ ve hk'a peu-eˬ suhˍ pawˆ hiˆ ve ceˇ. Hk'e k'o, 1 naˍ riˍ 32 naˍ htiˇ htaˇ, miˬ hiˆ hehˇ ve tehˆ g'a ve awˬ 7.1 miˇ ni cuꞈ ceˇ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ g'a ve le, 1 naˍ riˍ 45 naˍ htiˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hiˆ a laˇ ve awˬ 5.5 ceˇ mehˍ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ 2 naˍ riˍ 24 naˍ htiˇ htaˇ 4 miˇ ni cuꞈ ceˇ. Awˇ pawˆ teˇ pawˆ 2 naˍ riˍ 37 naˍ htiˇ htaˇ 5.2 miˇ ni cuꞈ ceˇ mehˍ. Ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ 2 naˍ riˍ 42 naˍ htiˇ htaˇ 3.9 miˇ ni cuꞈ. Hkawꞈ pawˆ teˇ pawˆ 2 naˍ riˍ 57 naˍ htiˇ htaˇ 4.7 miˇ ni cuꞈ. Leh suhˍ pawˆ teˇ pawˆ 3 naˍ riˍ 21 naˍ htiˇ htaˇ 4 miˇ ni cuꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Yaꞈ nyi 28 nyi awˬ hk'aw lo maꞈ mvuhˇ miˬ paˉ lo miˬ hiˆ ve hk'a peu-eˬ suhˍ pawˆ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh maꞈ mvuhˇ miˬ paˉ lo miˬ hiˆ kuiˬ awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ te leh awˬ chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ ve chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ heuˆ la maˇ jaˇ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te veu laˇ leh mvuhˇ awˬ kuˉ hteꞈ hpawˇ hk'a gaˬ heuˆ la ve yoˬ le. Hk'e te leh mvuhˇ awˬ kuˉ hteꞈ hpawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le yehˬ lonˉ paˆ ce la ve yoˬ le. Yehˬ lonˉ 50 htehꞈ te a ve ceˇ maˇ te peuˬ heꞈ ve. Hk'e te leh le yaꞈ sheh htaˇ 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ yoˬ mehˍ le. Yehˬ te chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo yehˬ paˆ ce la leh chaw le suh ve shehˆ g'aˇ yuˬ tawˆ g'a awˬ ceˇ, mehˇ ve 81 g'aˇ leh teˇ g'aˇ ceh tiˉ ga g'a heꞈ ceˇ. Hk'e te leh le kawˍ shaˉ yehˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw chehˇ a ve hk'a peu-eˬ 376 g'aˇ chehˇ a ve ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ suhˍ ve daˇ le nyi ma luˬ ve yoˬ le. Shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ, mehˇ ve ca maˇ mawˬ heꞈ ve 81 g'aˇ ceˇ. Le ca maˇ mawˬ heꞈ ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ ga g'a heꞈ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kuˉ hteꞈ hpawˇ mvuhˇ awˬ สะพานพระราม teˇ taw hpawˇ kaꞈ miˬ hiˆ leh cuˬ kaꞈ hteh ce la le awˬ yehˬ kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ piꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw mvuhˇ awˬ kuˉ hteꞈ สะพานพระราม teˇ taw hpawˇ kaꞈ mawˬ htawꞈ kaˇ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo maˇ te toˇ tcuh ve ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ maˇ jaˇ law mehˍ. Le hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ heꞈ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ mvuhˇ miˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kuˬ hpoˆ leh mvuhˇ awˬ kuˉ hteꞈ awˬ le yehˬ te kuiˬ awˬ ti 50 htehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma maˇ te peuˬ heꞈ ve te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi miˬ hiˆ a laˇ leh le yehˬ paˆ ce la hk'a peu-eˬ paˆ ce la peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh chaw kaꞈ chi ma ma kanˉ te chehˇ a ve lawˬ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'aˉ ve 300 g'aˇ hpaˆ ve le haˆ haˆ hpfuhˆ mawˬ leh haˆ haˆ ga g'a piˇ g'a tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ga lawˬ piˇ. Maˇ g'a maˇ te caˇ k'o-e maˇ g'a caˇ le. Chaw yaˇ ve a shaꞈ k'oˆ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ kanˉ k'awꞈ te ve law k'o-e kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o miˬ hiˆ ve chi lehˬ tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve ภัยพิบัติ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ luˬ ve siˆ ve g'aˇ hteꞈ g'a hpuˇ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇ miˬ kanˉ te paˍ teˇ จังหวัด le le ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ maˇ k'oˆ เชียงราย hpawˇ maˇ k'oˆ le แม่ฮ่องสอน hpawˇ teˇ kaꞈ le le kaꞈ g'aˇ hteꞈ สำรวจ leh mvuhˇ miˬ yaˇ yehˬ teˇ hpaˍ paˆ e ve law k'o ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Leh mvuhˇ miˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ paˆ e ve law k'o kaꞈ haˆ haˆ gu k'ai tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui สำรวจ leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le นายกรัฐมนตรี htaꞈ g'a k'awꞈ รายงาน piˇ k'ai tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi kaꞈ le yaꞈ nyi 28 nyi 3 ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo maꞈ mvuhˇ miˬ paˉ lo miˬ hiˆ a laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ la leh awˬ luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ chawˇ paˆ htaꞈ feu piˇ. Awˬ lawn k'o hk'aˬ nyiˇ pawˆ k'awꞈ hiˆ tuˬ naˍ maˇ suhˍ sheˍ le. Yaꞈ nyi teˇ kaꞈ suhˍ pawˆ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw yaꞈ hk'aˇ hiˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ heꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o miˬ hiˆ aˉ k'o miˬ guiˬ piꞈ ve ngaˇ e k'ai laˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ jaˇ laˇ k'o miˬ k'awꞈ hiˆ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faꞈ mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ maꞈ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ chi teˇ hkui jaˇ jaˇ ve yoˬ. Chaw kaꞈ suh maˇ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw suh ve caˇ laˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ-oˬ ve teˇ hpaˍ tuˉ k'o chi teˇ hkui mvuhˇ miˬ kanˉ te paˍ yawˇ hui caˇ laˇ g'awˆ maˇ g'a peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw hto laˇ maˇ g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ maˇ k'oˆ, kaˇ yaꞈ k'aw maˇ k'oˆ, hpaꞈ yehˬ maˇ k'oˆ, kaw mvuhˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ luˬ ve siˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Maꞈ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ lehˬ saˍ leuˉ leh kaꞈ hk'e k'o chi kaꞈ awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve sa taˇ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ รายงาน laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ.